Siddha Vipassana Trivika Java Sami Sakavara Vilata Sila Avimuta Siva Simate Sikha Siddha Hasi Trivu Samu Sentasa Samu Beluga Korea Korea Ayu Podu Podeliva Sila Sia Sabila Simate Siva The Diva Simate Simate Siva Siddha Simate Sikha Kilitama Jinga Asin Body Lumia and that's Makli the key is why I'm not doing it. Find the key. I say, finally, two are like body. Chennai, Kilita. Not all. I say, finally, the two children are never in Kilita, Sultan, to your first. And at the ring up, we move. The cover. You don't get a purely a lot. See, very new one, you know, Mother Sika, the Ringa Woody solution, and Mother Sika. Mama Sana Siva Nira, Chanzini, Nira, Gaira, everything you are. Kilitaga, looked at St. Maho Food at the Luluta Dogger. And I go there. I would that day you call it. The money and I need to have you. So that over. Yesterday we began with the discourse on mindfulness by contemplating the mind of mind. And we have these two things, a pair of two things, namely Vimutta Citta and Avimutta Citta. Noting mind is noting to guard yourself with vigilant mindfulness of every arising, beginning with the main object arising and falling, and every arising object in the body as they arise. At the moment of their arising, noting with precision, energetically, so that you are free from kilesa at that very moment. Such is Tadanga Vimutti, momentary freedom. With one moment of noting, you are free from, you are cultivating one moment of kusala citta, so that you are free from kilesa at that very moment. And such is known as Tadanga Vimutti, momentary freedom from kilesas. In ordinary language or usage, it is part-time freedom from defilements. If the noting mind is noting in this way, then you are having or possessing the Tadanga Vimutti. And otherwise, as a corollary, if you are not noting, if you are thinking or imagining, then you will not be noting it. Because you are not noting it, you are not free from kilesa at that very moment. And such is Avimutta Citta. And we ended our discourse at that point. We do it and what you see are Ratamana Kilitari, Jatidamia Kilitaria, Shishila. Purus Solution, 2 years ago. I had to let the Palengo, Bugo, Palengo, Bugo, Salakini, so Bama Messiah, so I look. Mangado lady in the very Every lady took you for don't need she was. He took their knee, Booby took their knee, so took their knee.
လင်းကိုကြီးတဲ့မှာရေဒီဆက်ချင်းတစ်ချင်းထည့်လို့ရှိရင်တစ်ဆက်ဝင်သွားလို့ရှိရင်တစ်ဆက်ရဲ့ဖိအားကြောင့်ပလင်းကိုဘုကုံတွေကလေဟာထွက်ပြေးရတာပဲသူကတော့20ထက်20စာထွက်ပြေးရတာပဲ10ထက်10စာထွက်ပြေးရတာပဲဒါလိုပါပဲဒီလိုရှိမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးဘဝဖြစ်စဉ်မှာပေါ့လေတစ်ဆက်ထည့်ပြီးလိုက်ဆိုရင်တပတ်ထည့်ပြီးလိုက်ဆိုတမတ်စာအတွက်သူကကိလေသာ၄ရောက်ဒီထွက်ပြေးရတယ်10ရက်မှလို့ရှိရင်10ရက်စာအတွက်ထွက်ပြေးတာပဲအချက်တရားမှလို့ရှိရင်အချက်တရားစာအတွက်ထွက်သွားတာပဲဟုတ်ပါလေးနေရာမှာရေကနေရာယူလိုက်တော့လေးအုပ်စိုးမှုမရှိတော့ပါဘူးကလေးနဲ့မှာရေတဝက်လောက်ထည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဝက်စာလေးထွက်သွားတယ်မပြည့်တပြည့်ထည့်လို့ရှိရင်မပြည့်တပြည့်စာပေါ့လေးထွက်သွားတယ်မပြည့်ထည့်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ကလေးနဲ့ပူတဲ့မှာရေရဲ့အုပ်စိုးမှုရှိသွားတော့လေးဟာနေစရာမရှိတော့အဲ့လိုသဘောမျိုးပါပဲနော်ဒီလည်းပဲရှိမှတ်တဲ့စိတ်ကလေးပြည်ပြီးသားဖြစ်သွားရဲ့အဲ့ဒီပြည်ပြီးသားတစ်စက်ဟာတစ်စက်ချင်းကွက်ပြီးတော့တွက်ပြီးမယ်လို့တွက်လို့အရာမရောက်ပြီမယ်လို့အဆက်ပေါင်းများပြီဆိုလို့ရှိရင်အရာရောက်လာတယ်ဒီတော့တစ်စက်ချင်းထည့်ရပါတယ်ပလင်းပေါက်လေးကကျင်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အထုသတိထားပြီးတော့ထည့်လိုက်တဲ့ရေပေါက်ဟာပလင်းနဲ့ရောက်အောင်ပေါ့တိတိကျကျစိတ်ဆက်ဆက်ကြည့်ပြီးတော့သတိထားပြီးတော့ထည့်နိုင်ပါမှရေပေါက်ဟာပလင်းနဲ့ဝင်ပါတယ်အဲဒီသဘောမျိုးထားပြီးတော့ယောဂီရလည်းပဲကိုယ်ရဲ့စိုက်ပြီးတော့ပေါ့လေလက်ငင်းပေါ်တဲ့အာယုဆွဲမြဲတစ်ချက်စာရှိမှချင်းအားဖြင့်မရှုလို့ဖြစ်နိုင်တဲ့လေးနဲ့တူတဲ့ကိလေသာနေရာမရအောင်ပြုလုပ်ပြရပါတယ်သူအခွင့်မသာအောင်ပြုလုပ်ပြရပါတယ်အဲဒီလိုပြုလုပ်ပါများလို့ရှိရင်တရင်ကဝိမု ക്തി အဆင့်ကနေပြီးတော့ပေါ့ဒီအချိန်ပိုင်းကိလေသာလွတ်မြောက်ကိလေသာမှာလွတ်မြောက်ဖို့လေးဟာစုဆောင်းလိုက်တဲ့အခါကျတော့တော်တော်ကြီးအင်အားဖြစ်လာတယ်အဲဒီအင်အားရှိသွားတဲ့အခါမှာဝိက္ခမနဝိမု ക്തി ဆိုတဲ့အဆင့်ရောက်သွားတာပဲဝိက္ခမနဝိမု ക്തി ဆိုတာကတော်တော်လေးကိလေသာကဝေးကွာသွားတာပေါ့ဟုတ်အမှတ်တရကောင်းလာတော့တခါကိလေသာဖြစ်เสียအောင်နဲ့ကြုံဝင်မယ်လို့ကိလေသာမဖြစ်တယ်လို့အထူးသဖြင့်ကျမ်းတဲ့ကိလေသာတွေမဖြစ်ဖဲနဲ့ဝေးကွာပြီးတော့ပေါ့လေဖြစ်နေတယ်လို့ပါပဲတရားရှုမှတ်အရှိန်နဲ့ပေါ့လေဒီမှာတွန်းခါကန်ထားတဲ့ခါကျတော့ခဝေးသူတို့ရောက်သွားပါတယ်ဒီမှာအဲ့ဒီအစဉ်ကတော့ဝိက္ခမနဝိမု ക്തി လို့ခေါ်ပါတယ်all along our life process. So long as we have not reached the final path of arahantship, kilesas are bound to invade us, arise in our stream of consciousness. And sometimes we are full of kilesas, not to mention ordinary beings, worldlings, putujanas. Now the analogy given here is putting water in an empty bottle or empty jar full of before you put water, the jar or bottle is full of air. And how to replace this air, how to take out this air? There are three ways. First, fill the bottle with air, with water, put water in it. The second method is heat it so that heat expands and air will go out. The third method is to suck out the air in order to empty it. So when you put water drop by drop, dropwise, and as much as you put water, these droplets will replace the air. With one drop, that will be one replacement of air, 2 drops, 2 replacement, and so on. So do with the noting mind.
when we are cultivating our mindfulness, if we note for one moment or one noting, we are replacing kilesa. 10 notings, 10 kilesas are replaced. 100 notings, 100 replacement. That's like water takes the place of the air, so that water cannot control this bottle, so to speak. Water cannot take the upper hand. And if you fill the bottle or a jar half full with water, then half of the air in the jar or bottle will go out, will be replaced. If you fill it up to the brim, then all the air in the jar or the bottle will be replaced by the water. Then water will be in command. It will hold the upper hand, and not the air. There will be no more air at all. Such is the nature of the practice. Now you are noting, as much as a noting mind is very obvious and meticulous, just like one drop of water replaces one drop of air. And although one drop of air, one drop of water is insignificant, trivial, but as you go on putting drops of water, many drops of water, then it becomes significant. So too with the mindfulness, with noting mind, one moment of noting mind may be trivial, but with a continuous cultivation or activation of mindfulness, it will be significant. If you are able to activate your mindfulness, then just like water replacing air, likewise yogi is noting, watching the body and noting every arising object, so as to activate your mindfulness. All these kilesas which can enter if you are not noting will not have the chance to arise in your stream of consciousness. They are said to be replaced by the noting mind. And as you go on practicing in this way, you are said to be cultivating this Tatanga Vimukti, part-time freedom on a part-time basis. And this will be accumulated when it becomes powerful. It becomes what is known as Vaikambana Vimukti, freedom by distancing the kilesas. Because the noting is strong, even if you are facing or kilesas are invading you, especially this coarse form of kilesas, they will not arise in your stream of consciousness because they are distanced, said to be distanced, removed from you to certain distance. So in this way you are gaining, as much as you gain momentum in your activation of mindfulness, these kilesas will be distanced from you, and such is freedom by distancing kilesas, Vaikambana Vimukti. We do ye bhawa phit sinပေါ့လေစိတ်ဖြစ်စဉ်ကြီးအခုလိုသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့ပြုပြင်ပြောင်းလဲမှုမရှိတဲ့အတွက်ကြုံရတဲ့အာရုံတွေနဲ့ဆက်ပြီးတော့ကိလေသာတွေဟာဘာမှသူတို့ကိုမလုပ်ရဘဲနဲ့အလကားအချိန်ဖြစ်နေတာပါတတိနဲ့ထိချောမှမတိပဲနဲ့ပါလေဒီတိုင်းပဲပေါက်လို့ပဲစားလွတ်ချင်တယ်လွတ်နေတော့စိတ်နေတဲ့စရာအာရုံနဲ့စုံတဲ့ခါမျိုးမှာဒါလေးကလှလှပါပါလေးလို့ထင်ပြီးတော့ကြိုက်မှုပေါ့လေလောဘဖြစ်ရတာဘာမှအာမဆက်ရဘူးလောဘဖြစ်ရတော့ကတော့တဲလွယ်မုန်းစရာအာရုံနဲ့စုံပြီဆိုလို့ရှိရင်ချက်ချင်းပဲမုန်းမှုဖြစ်သွားတာပဲဒါတော့သိစရာအာယုံတွေပေါ့လေဒါလေးနဲ့စုံလာတဲ့အခါသဘာဝလက္ခဏာကိုထိထိမိမိမသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တွေ့ဖို့ဖုံမှမပြတ်သားမှုတွေပေါ့မောဟတွေဖြစ်တာပဲ
ညာကဒေါသမောဟပေါ်နေတာတွေကအလကားသသူတို့ကဖြစ်နေတာဘာမှသူတို့ဖြစ်ရအောင်လို့ဂရုစိုက်နေဖို့မလို့အလေးကျင့်ကြီးလို့ဖြစ်နေတာဒါတော့အဲ့ဒါလို့ချိန်ကြာမြင့်စွာပေါ့လေသူတို့ကအသာစီးရလာဒီမှာကစိတ်ကအရှင်သေးအားကမရှိဘူးအားရှိအောင်လည်းပဲကြိုပြီးတော့လုံမထားဘူးဆိုတော့စိတ်ကအမှန်အားနေပြီပါတေးသေးကွေးကွေးလေးပေါ့လေပိန်ပိန်ညော်ညော်လေးပေါ့လေဖြစ်လို့အမှန်ချိနေပါအားနဲ့ချိနေသူဟာအားရှိသူရဲ့အထုအထောင်းညှဉ်းမှန်းနေဖြစ်ခံရတာကြီးပါပဲဒီတော့သူ့ကိုလှန်ရင်လို့ရှိရင်အာမွေးရပါတယ်သင်ဆက်မပြတ်အားရရှိလာအောင်ဆိုရောပေါ့လေဒီလိုပဲအာမွေးရတယ်ဟိုလက်ဖွဲ့ထိုးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လိုပေါ့လေချန်ပီယံနိုင်ရင်တော့ကြိုပြီးတော့ဒီကပြင်ဆင်ရတယ်ဆရာကောင်းနေတယ်ပေါ့လေဒီမှာအသေးချာလေ့ကျင့်ရတယ်လေ့ကျင့်လို့တော့စိတ်ချပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ရှင်းနိုင်တယ်တစ်တလုံးတစ်ဘဝလုံးကကိုယ့်ကိုယ်အနိုင်ယူရတဲ့ကမိစ္ဆနာအစရှိတဲ့និဝရဏခိလေသာတွေရဲ့အသာကြီးရတယ်ကိုယ်ကအားနေပြီဆိုရင်အားမွေးရတာပဲဒီကအထုဇယောဂီဆိုရင်အားမွေးရတဲ့အပိုင်းပဲအားမွေးတဲ့နေရာတော့လွယ်ပါလေရှင်းရှင်းမပြတ်ကျွဲမြဲစွာရှုမှတ်ရတာတော့ခေါ်ရတယ်မှတ်နိုင်ရေးအတွက်လည်းပဲကျောင်းကြာကြီးတစ်ခုထားပြီးတော့အပူရင်းအားထုတ်ရတယ်ရှုပွင့်အားစီရှိမှတစ်စိရောက်သွားအောင်ပေါ့အားဆက်ရတယ်တဲ့အောင်လဲစူးစိုက်တဲ့ဇန်သဘောပေါ့ဒီဥတည်းလည်းပါရတယ်အဲတော့ချိန်ရွယ်မှုစူးစိုက်မှုဥတည်းလည်းပါပြီးရှုပွင့်အားစီရှိမှတစ်စိရောက်သွားအောင်လည်းအားဆက်မှုရှိပြီဆိုရင်ဆွဲမြဲတဲ့တတိလေးတွေဟာတစ်စက္ကန့်တစ်ချိန်ကြဖြစ်လာတာပဲဆွဲမြဲစွာမှတ်မိပြီဆိုရင်မှတ်မိအောင်မှာစကလေးကစိုက်ကြနေတာအဲ့ဒီစိုက်ကြတဲ့အခါမှာစဉ်းစားကြည့်ပေါ့ကာကိလေသာမှမဝင်ဘူးကာမိစ္ဆန္ဒនិဝရဏလည်းမဝင်ဘူးယာပါဒនិဝရဏလည်းမဝင်ဘူးဒီမှာအပူတပြည့်အားစိုက်စူးစူးစိုက်စိုက်လည်းရှိနေတယ်ဆိုတော့ထိနမိတ်ရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်နဲ့သူ့ကိုတွန်းမိုးနိုင်တဲ့ဝိရိယလည်းပဲဒီမှာဖြစ်နေတယ်ကျွရောက်မှစိတ်ကလေးကစိုက်ကြနေလို့ရှိရင်ကြံလို့ခုလည်းမရှိဘူးပူပန်မှုလည်းမရှိဘူးဒီကိုယ်တည်းကခံယူချက်ရှိထားတယ်ဒီလိုမှတ်လို့ရှိရင်ဒီလိုအကျိုးတွေပေါ်တတ်တယ်ဆိုတဲ့ခံယူချက်ရှိထားတာဖြစ်တော့မယုံမကြည်လည်းမရှိဘူးယုံယုံကြည်ကြည်ပဲလက်ခံထားတာဒါတော့ရှုမှတ်မှုလေးတစ်ခုဖြစ်သွားလို့ရှိရင်ငကိုနိုင်နေကြကာမိစ္ဆနာအစရှိတဲ့ကိရိတာတွေတစ်ချက်စာတစ်ချက်စာအနိုင်ယူလိုက်တာပဲအဲ့ဒီအနိုင်ယူနိုင်တဲ့အားလေးကိုမွေးတာပါပဲအဲ့ဒီအားလေးတွေမွေးပါများလို့ရှိရင်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုဆက်စားပြီးတော့အားပြည့်လာတဲ့အခါကျတော့ခုနလက်ဖွဲ့ထိုးတဲ့ဟိုကချန်ပီယံနိုင်လို့ရှိရင်အားမွေးတယ်လို့ပဲအဲ့ဒီခါကျတော့ရှင်ပြိုင်နေပြီပေါ့ရှင်ပြိုင်နေတဲ့အပိုင်းကိုရောက်လာတော့တာပဲဟုတ်ပါဘူးအားရပြည့်လာပြီအားပြည့်လာတော့ကိလေသာနိုင်လာပြီအပေါ်စီးရလာပြီပေါ့နော်အဲ့လိုအပေါ်စီးရမှုလေးအချက်ပေါင်းများစွာစုပါများလို့ရှိရင်စွမ်းအင်ဆိုတာဖြစ်လာတာပဲဒါမလို့ယောဂီများကိုခွေရောရှင်းစက်မပြဆွဲရစွာရှိမှပါနည်းနည်းမှအလတ်မပေးပါနဲ့အလင်းမပေးပါနဲ့လို့တိုက်တွန်းရတာဟာစိတ်ဆွမ်းအားလေးတွေတစ်ခုနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့ပေါ့လေအားရှိလာအောင်အားပြည့်လာအောင်လို့ပြုလို့ရတဲ့သဘောဆိုတာနားလည်ရပါတယ် If our life process or mind process, mental process in our life is not cultivated with the practice of Satipatthana and left as it is, then about the objects that we encounter, kilesas will always invade us, arise, without we having to do anything about it. We don't have to exert any energy to allow kilesas
to enter us. They will come to us full time. Because we don't know how to control ourselves with mindfulness. We are just living as we used to be, freely. That means without any restraint of the mind. With the practice of Satipatthana, there will be these negative elements, negativities, such as greed or desire about agreeable objects. And these desires will arise without you doing anything. They will just enter, they will just come to you very easily. You don't have to invite them, they will come automatically. And about disagreeable object also, there may be dissatisfaction, disappointment, ill will, and all these things. And about objects which are to be known, noted and known. Not knowing the natural characteristics of these objects, you are overwhelmed by delusion. Your mind is deluded. No clarity of mind, you are said to be confused. So all these negativities come in one by one, continuously. You don't have to do anything, they will come automatically. Unwelcome guests there. So for a long time they will be gaining the upper hand, because your mind is not powerful, mind is weak, no energy, nor are you prepared to energize your mind, because your mind is a weakling. Just as a weakling is always bullied by the powerful, by the strong, so too, not being able to nurture your mind, your mind becomes a weakling, and it will be bullied by these powerful kilesas. So you have to nurture your mind continuously, just like when you are contesting in a boxing match. You got to be prepared. You got to make practice for some time under the tutorship, under the guidance of an able teacher. Then when you are assured of your ability, then you can go into the ring and challenge the champion, so that you'll be able to face and overcome these hindrances of progress, beginning with the hindrance of Kamacchanda Nivaranas, which had been gaining upper hand all along your lifetimes. Because if you are weak, then you've got to nurture your energies. You've got to energize yourself. So with the yogis, they got to nurture their practice, cultivate their mind by noting continuously, so as to sustain your steadfast mindfulness. And in order to do so, you've got to apply ardent energy. So these two things are essential in noting your object, that is application of ardent energy and proper aiming at the object, so that the noting mind is concurrent with the object. That is, aiming is vitakka, proper aiming is a jhanic factor, a factor of jhana, absorption. So as much as you apply these mental factors, then your mindfulness is bound to be sustained on an object. If for 1 second, at the rate of 1 noting per second, you'll be able to concentrate your mind. As your mind falls calm and collected, for that moment, just imagine at that very moment, there cannot be any kilesas arising in your stream of consciousness. There cannot be any hindrances of progress, beginning with the hindrance of Kamacchanda, sense desire hindrance, or Vyabhada Nivarana, and hindrance of ill will, and so on. Now you are applying this ardent energy and noting, so that
You become one-pointed, your mind becomes one-pointed on the object. And since you are applying this virya energy, the opposite undermining elements such as mental states such as tina, meda, sloth and torpor cannot set in, cannot come to you. You will not be overwhelmed by this sloth and torpor because you are applying ardent energy. And because your mind is concentrated, there will be no distraction, no restlessness, no wandering. And initially you have acceptance with faith in the practice. So there cannot be any doubt about the practice. There can only be faith. So as you are able to note for one moment, you are overcoming the hindrances to progress, beginning with Kamachanda Nirvana, sentence of sense desire, which has been gaining upper hand. Now you are gaining the upper hand because you are nurturing your energy, and as much as you are able to continue it successfully, like this boxing match. After some practice, prolonged practice, and you are able to challenge this champion, face the champion, because you have become energized. You are gaining the upper hand of these undermining elements, kilesas, and as you accumulate these energies, your mental powers become very powerful. So the yogis are exhorted by the teachers to note continuously without missing, without leaving any gap for kilesas to enter, so that the mind become very powerful and energized. Believe about changing later, you did the change, tell when we leave, so she just said, super another kaja, lay Pia Akon. Very Pia job. Kalina, my job day. Ye a tight sa body, telling a leader to it. Dear ye Pia Yawaya. The bob chamber, the way on table. The ye key the little. Told to where Chitai Mashi did you somewhat sent us at a time. Chitai Shuquin Ayo, Milia Shumamu, correct Tamasa, the Bosa, the Zesa lady. PV, Chifu. Show me from Mapu, what is Ravani, Yogia, Dwopo Nalia. Take a calete, Loy the Kale Loy, made a Kale May solution or Belingo never, Yiga. Give you a mayoto, Lipia nanny solution, the rule level, big and a matwabu, I don't feel that. Now, only two yogi, Magda Massato, Tanila letter, Bama, Matuga Kenny, Pia Macono, Kilidaga, Dagia, Chuamu, Pia Coma, Kilida, Pagoa, Dagia, and the condo of Nalevo to When you are putting water in a bottle, this analogy, sometimes the bottle is bottle of the jar is very narrow, has a narrow neck, and you got to take an aim. You got to be careful, use extra care to put water in that bottle through this narrow neck. Then as you are able to accumulate this water, then there will be water pressure. Due to the water pressure, the air is bound to go out, leave the bottle. So try to put more and more pressure by drop, so too with the practice. At the same, guard yourself with the vigilant mindfulness of every arising. You note every arising object meticulously so as to grasp the object, not so as not to miss it. Just like putting drop by drop in a narrow necked bottle, so too you are able to aim at the noting mind, noting one by one, moment after moment,
And as you sustain your mindfulness, you'll be able to gain the upper hand. That's why as for some yogis, sometimes of course they are putting water, sometimes they're not putting water there. They may miss the narrow mouth. They may be putting water elsewhere, overshoot it, wasting water. Or they may be gazing here and there, putting water, but the hand is putting water, but the face is gazing elsewhere, so they cannot see it. So with the practice, the noting mind is not noting to aim to anchor into the object. Instead, it may be overshooting, or it may not be able to catch up on the object. The object may rise and pass away quickly, so that you are too late. So then the bottle will not be full of water, and there will be not enough pressure to replace the water, to replace the air. So you have to note, if the noting mind is not continuous, that's why some yogis have not much, they are not progressing. Day by day, they have the same thing, dreary reports. Day by day, so that the teacher may doze. Make the teacher and the translator doze. So there must be good pressure in order to let the kilesas out, and you will gain the upper hand. ပလင်းပုဂ္ဂိုလ်တွေကလေရေပေါက်ထည့်ပြီးတော့ရေဖီအားနဲ့ပေါ်လေထုတ်တယ်လို့ထို့အတူပဲရှုမှတ်မှုတစ်စက်သဘောက်ထည့်ပြီးတော့ကိလေသာတွေဖြစ်ခွင့်မရအောင်ထုတ်တယ်လို့ထို့အတူပဲအပူပေးပြီးတော့လေထုတ်တယ်ပလင်းကိုနေရလေပေါ်လေအပူပေးထုတ်တယ်ယောဂီကလည်းပဲအပူပေးထုတ်ရတယ်လည်းရှိပါတယ်ဒီမှာအာတာပဆိုတာပါအာတာပသတိပဋ္ဌာန်မှာလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်မိန့်ကြားထားပါတယ်အာတာပီတဲ့ကိလေသာကို6ဆွေစေနိုင်သောသမဗဒလုံးလာဝရိယရှိသူဖြစ်ရမယ်တဲ့ဒီစကားကိုခိဆန်ဆန်ပြန်လိုက်လို့ရှိရင်အပူတပြင်းအထုတ်ရမယ်ဆိုတဲ့လေပဲပေါ့ဣဆက်စေရော့ရဲရဲညောင်နန္နာပေါ့လေပြင်းတီပြင်းတွဲဒီလိုမရှိရဘူးလို့ဆိုတာပေါ့တက်ကြွရမယ်နှိုးကြရမယ်ဖြတ်လိုက်ရမယ်ပေါ့ဘူရီပြင်းမြဲတဲ့စီရှိနေရပါတယ်ပေါ်တိုင်းအာယုံသမင်းစွာမှတ်နိုင်ရေးအတွက်အင်တိုက်အားတိုက်ပေါ့လေအာတုံခွန်ဆိုင်ဆိုတာပေါ့လေအဲလိုဘူရီပြင်းလောက်နိုင်တာစက္ကန့်တိုင်းမလတ်ပေါ့လေအများအားဒီကဘူရီပြင်းရှိနေမှာတက်ကြွနှိုးကြဖြတ်လက်တဲ့သဘောတရားဘူရီပြင်းခေါ်ပါတယ်ဒီမှာအဲ့ဒါလိုရှိနေလို့ရှိရင်ဣစစ်စစ်ရော်ရဲကြီးဖြစ်လို့ရှိရင်ရော်လုံးတော့ပတ်ဆိုတာပေါ့လေကိလေသာတွေပတ်လာကိလေသာတွေဝင်လာတာပဲဒီတော့ဒီမှာအလောတော့အဆိုင်မှုအပူပြင်းအဆိုင်မှုကရှိနေတော့ရော့ရဲလို့ကိလေသာပတ်နိုင်ပြီမယ်လို့ကိလေသာဝင်နိုင်ပြီမယ်လို့တင်းတင်းရင်အပူပြင်းအားဆုပ်အားဆိုင်တော့ကိလေသာလက်မခံဘူးအဲဒီကိလေသာလက်မခံတာပဲ့တယ်ခေါ်တာပဲဒါကိလေသာတွေအခွင့်မသာဘူးဆိုလို့ရှိရင်အကုသိုလ်တွေအခွင့်မသာဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကုသိုလ်တွေအခွင့်သာတာတော့ကုလေသာဝင်ပေါက်ကြီးဖြစ်သွားတာအဲဒီကနေဝင်လာတာပဲအဲ့ဒါလိုပြုလုပ်ပြရပါတယ်ဓမ္မအဲ့တော့ပလင်းကောင်ကိုအပူပေးလိုက်ရှိရင်လေတွေထွက်သွားတယ်လို့အပူတွေပြင်းအားဆိုင်မှုစိတ်အစင်မှာအပူတွေပြင်းပေါ်လေဝိရိယတွေရှိနေပါတဲ့အပူတွေပြင်းအထောက်ပါလို့ဆိုပါတယ်အဲ့ဒါလို့ဆိုလို့ရှိရင်ကိလေသာလက်မခံစွတ်တဲ့ကိလေသာတွေလက်မခံပယ်ခံတဲ့သဘောမျိုးမြဲတည်ရှိနေတော့တာပါပဲဓမ္မအဲ့ဒါကတော့အပူပေးပြီးတော့ဝိရိယကိုယ်ရင်အားဆိုင်ပြီးတော့ကိလေသာတွေထွက်ခွာအောင်ဖြစ်ခွင့်မရအောင်ပြုလုပ်တဲ့နည်းပါ Just as in the first method of evacuating or replacing air
from the water jar with the pressure of water, taking out, replacing air by water. So too, in second method, we can apply the heat. If you heat, and as we say, heat expands, cool contracts in physics, coming back to physics. So also the air will expand and go out if you apply heat. Here the heat is ardent energy, atapi or atapa, heat to replace the air. Yogi has to apply this atapa, ardent energy. The Buddha also has said in the Satipatthana discourse that one should apply atapi in the form of the right energy, the right endeavor, samabharana lulavariya in Pali. That is the right endeavor in order to dry up the kilesas. Heat, use the heat of energy in the practice. That means not to be cool, slack, lax, not to be lazy, not to be slothful, and instead one should apply viriya, energy, energetically. In order to note the ever arising object continuously, one has got to apply right energy every second of the practice, not to miss even a moment. If you are just casual and not energetic, instead you are lazy or slack or lax, then kilesas are bound to invade you. They will take the upper hand. So if you apply this ardent energy, kilesas will not be accepted. By not accepting, they are said to be abandoned or overcome. So the akusala or kilesas will not have a chance to arise in the stream of consciousness. So that by applying this heat, like applying heat in the bottle, air goes out, no fresh air can come in, so too kilesas will not be able to come in. Just as you apply heat in the bottle and the air goes out, you apply this ardent energy every second in your stream of consciousness. That is application of viriya. So that kilesas are not accepted, they are said to be driven out. Just like you drive out air from the bottle, you drive out your kilesas with the application of ardent energy. နောက်တနည်းကပလင်းကုန်တွေကလေးကိုစုပ်ထုတ်တယ်ဆိုတော့ဗောစုပ်ထုတ်လေထွက်ရတာပဲထို့အတူပဲတရားနေတဲ့ဟာလည်းပဲစုပ်ထုတ်တဲ့နည်းရှိပါတယ်တခါတခါကြောင်းရစိုက်ဖို့လိုသွားလို့တတိကလစ်ပြီးကိလေသာကဝင်လာတာရှိပါတယ်ချစ်စရာအာယုံလေးတွေတွေ့ပြီးတော့ချစ်မှုမုန်းပေါ်ရအာယုံလေးတို့ဆိုမုန်းမှုပေါ့လေအလစ်အလစ်မှဝဲနေတတ်ပါတယ်10မိနစ်လောက်ကြာသွား10မိနစ်လောက်ကြာသွားစိတ်ကူးရင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များတော့မိနစ်ပေါင်းများစွာလည်းကြာတတ်ပါတယ်အကြောင်းအရာလေးတစ်ခုစုံသွားမှပေါ့လေသူကဇာလန်းနေစုံသွားမှတခါပြန်သိရတချို့လည်းပဲဇာလန်းတစ်ခုပြီးသွားလို့ရှိရင်နောက်ထပ်ဇာလန်းတစ်ခုဆက်တာလည်းရှိပါတယ်အကြာကြီးဖြစ်နေရောအဲဒီကကြာလို့ရှိရင်တော့တော်တော်လေးခက်သွားပြီဆိုရတာပြီးတော့ကျောင်းရဆိုင်မှုနဲလို့တတိလစ်သွားတဲ့ကိလေသာဝင်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီကိလေသာဘာလို့ရမလဲကျောင်းရထားပြီးတော့တတိထားဆောက်ရှောက်နေတဲ့ကြားတွေကဒုက္ခပေးတတ်တဲ့ယန္တုဝင်လာရင်ဘာလို့မလဲဆွဲထုတ်ပေါ့ဒါရှိတာဆွဲထုတ်အောင်ပေါ့ဒီထဲမှာတာရှိလှုပ်ရှားကိုမပေးရဘူးအစိုးဒီကြာရှိလေးလှုပ်ရှားကိုပြလိုက်လို့ရှိရင်
အကြီးကျယ်မှုသွားမှာဒုက္ခရောက်မှာတော့တဲ့စိတ်အစဉ်မှာခဏကာမိဆန္ဒအစရှိတယ်သုံးဖို့ရာဂဒေါသမောဟတစ်ခုခုဝင်ရောက်နှောက်ယှက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါကိုရှုမှတ်ပြီးတော့ပယ်ရမယ်မနေ့ကပြောခဲ့ပါတယ်သရကံဝจิตံသရကံจิตံဒီပဇာနာတိသတောသံဝจิตံသတောသံจิตံဒီပဇာနာတိသမောဝจิตံသမောဝจิตံဒီပဇာနာတိဆိုတော့ဒါပါရှုမှတ်ပြီးတော့ဆွဲထုတ်ရတာအဲဆွဲထုတ်လိုက်လို့ရှိရင်ကိုယ်ကရန်သူဝင်လာတဲ့အခါအပြင်ရောက်ဆွဲထုတ်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီထဲမှာသူမကျက်စားနိုင်တော့ဘူးလှုပ်ရှားနိုင်ဘူးပေါ့ဒါပေါ့ဒီမှာရန်သူကလွတ်ကင်းတဲ့သဘောလေးကြီးထင်ရှားနေတာပါအဲ့ဒါလိုဝင်လာတာဝင်လာမှတိပြီးတော့ရှုမှတ်ပြီးတော့ဆွဲထုတ်တာဟာရှုမှတ်ပြီးတော့ရှုမှတ်တာဟာဒါပလင်ကိုယ်ရလေးကိုအတင်းဆုပ်ထုတ်တဲ့နီးနဲ့တူရတယ်လို့အဲ့ဒီလိုလည်းလုပ်ရပါတယ် And the third method and final method is to suck out with a vacuum machine or something. They remove the air from the bottle. And so with the practice there is a method to suck out the kilesas. At times because you have slack or lacks energy, because energy is lacks, you have your mindfulness doesn't take place, you miss to note, then you are allowing kilesas. Kilesas are bound to invade you. So that there will be likes and dislikes about agreeable or disagreeable objects. That is, as much as you miss this mindfulness, they are bound to enter and invade you for 1 minute or 2 minutes or more, especially for imaginative people, daydream, indulging in daydreams, or just thinking about a story or an episode, like the story of the uncle and the nephew. Thinking about imagining or fantasizing one after another for a very long time. Sometimes one does not know, one doesn't know whether one is wandering, thinking or not. Until after a long time one realizes, oh, I've been lost in my daydream for a long time. So for those people it's very difficult because of the lack of energy in noting. There's no noting mind, no mindfulness, so the kilesas enter. What to do about that? It's just like enemies coming in. You are sort of watching, keeping a watch on the house or whatever, and enemies come in, even if you are keeping watch. So what to do? You got to pull them out. There's no other way. Otherwise, if you allow these rogues to stay in your house, then they're bound to cause trouble. So too with the practice, even if you are practicing mindfulness and sometimes for lack of energy and mindfulness, sati, these kamichandas or negativities enter, invade you. You got to note and overcome it, abandon it. Like the saying, saraga chitava, saraga miti, pajanadi, and so on. If it's wanting mind, note as wanting. Be aware of wanting mind. If it's not wanting mind, beware or note as not wanting mind. If it's anger, the mind with anger or anger, just anger, then note as angry or anger. Beware as such. And if you are free of anger, note as such, so be aware as such. So too, when the enemies come in, you got to remove them by noting. Because the enemies come in because you are missing objects, missing mindfulness. You are not able to activate mindfulness continuously. So you got to, when they enter, you got to pull them out, take them out. This is
just like sucking the air out of the bottle. သတိပဋ္ဌာန်ရဲ့အကျိုးသွားကိုတည်နာလည်ပြီးတော့ရိုးရိုးကြည်ကြည်နဲ့မျက်မျက်နှာနှာရိုးရိုးသေးသေးစိတ်ဆက်ဆက်ရှိမှတ်တဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်မှာ